Дала веза хинна волча Дала ший вай мовлид даьча долаш, цхьаккха саг къаста ца вахаш, дийнахьа зулам лораде, иштта безаме долаш, беркате долаш, иштта мах боагӀа хьатта марха долаш. Веза хинна волча Дала ший вай мехка мел бахаш ба вай бусалба вежарий, йижарий, барт а болаш, тӀера а болаш, чам болаш болаш, харц наькъа тӀа баьнна болаш, иман йиш болаш ба Дала нийсача наькъа тӀа баьха, дӀадаха Дала низ лолба веза хинна волча Дала. Ассаламу Ӏалайкум. Вай Дала вазвир хьо сий долу ялчи. Вай Дала кечвир хьо сий долу ялчи. Хьо бахьанехь къинхетам сов баьккхир вай Дала. Хьо бахьанехь вай Деле сов хьажа тхоьга. Делера салават хуьлийла хьуна, хьоьгара шапаӀат хуьлийла тхуна, декъал да веана сий долу тха ялчи. Делера салават хуьлийла хьуна, хьоьгара шапаӀат хуьлийла тхуна, декъал да веана сий долу тха ялчи. Кхайкхийна вай Дала Хьазрате вигир хьо. Хьазрате кечвина вай Дала вазвир хьо. Ай суна дукха веза Хьабиби Мухьаммад. Бахаш вай Дала Хьазрате. Хьаде локхаш. Салам алейкум. Марха бу. Ер снимать. Хьадувцал, марха бу. Ассаламу алейкум. Марха бу, халкъ вави, кхийя хало мел хье, дехка даст хадиши мяшла. Деци эди ха, марха бу, халкъ хьийга хало мел хье. Дехка даст хадиши мяшла. И бирж дахьа, вен варса. Дехьа цун лолхой да моцнеш. Бозу, бозу, бас хӀу духе улка бер. Вон дачу вац, ас снимать хьанц. Хьайо, вот их марха бу. Яа, Ясмина. Хьадувцал, марха бу. Ам дяди а? Эй. Да, Ясмина, марха бу халкъ. Марха бу халкъ. Ай, ма. Ай, Дала йохий хьа, Дала реза хила. Хьаьший хьабаьхкабий? Истол кийчдаьдий оаш тӀаккха? Истол понемножку. Дехар де. ДӀадувц, марха бу, деци. Ай, да, дукха йохий, хьа цхьа ма шагӀа деци, шорт. Мускал е котлеташ да, как обычно, еда. Ичаш. А мечеш? Мама. Аме, кузик хайча, ирзо, вот и дела, свадьба. Позитёва. А вы есть хамизм? Носки юбка. Носки юбка. Новый. Позитёва. Захал хьалъеш бий? Захал хьалъеш, захал, йоӀ, нус бӀаргаяц. Из дайдац. Ӏамрухьан Ӏо тежет вар, из ханерчи. Ханнан нана. Нана. Соци цу хан, соци хан вац соци. Шеш ха баьхка бар, йоӀ, хоза. Иштта дайстхаш бовзар, йоӀ, насим да. Я дика дани, Дика наьна-даи мо хиннав укхун. Дика Наси мича денал долаш, къонахьал долаш, са деза хӀанз а из. Иштта дезал да. Ер маьре йолча дала доа сона, цул тӀехьагӀа. Ӏамар хьарк хиннай, мий бу, наьна. Е, Дала дукха доахадийша, хьа доахадийта, Марха бахалда. Е, Дала дукха доахадийша, Дала марха къоабалдийша хьа дийдакх. Дала сагӀа долда, Амирхан. Давай, дикача наькъа тӀа. Меня снимали, только если пошёл. Марха бахалда. Марха бахалда. Амирхан вайна. Де, раьза хила, Хьасан. Хьадувц марха къоабал, фу деш латт? Муслим! Ва Муслим! Муслим, хьавел! Мишта дувц Ӏа марха къоабал, хьадувц? Ай. Марха къоабал хилда. Дика дагӀац. Хьа мишта дагӀац? Дюх повторить де. Мичав хьа новкъост Хасик? Мала вар из? Я, ма воккха хиннав из. Эй! Ма дийр. Ай, хьайо! Ай, хьайо, марха къоабал хилда, хьийга хало маьре хила. Ай, хьайо, Ахьмад, вот. Эй, да, да, вот и на я. Марха къоабал хилда, Фатима, хьийга хало маьре хила, бехк дац тха дешал маьре хила. Хьамди, обижи. А хьо ягӀа йиций? ЯгӀа йиций, ма? Йо, цани хайр, чийни. Чийни. ИбрахӀим, мишта хоза ва хьал? О, саг лаха дохуш даш. Да. Ца де, ну, положение. Дала дукха доахалда. Хьа мишта да? Я дац. Воти мишта да? Дика ва из, хӀанз араваьнна. Хьадале даш доккха. А, де, сам даш. Дала сагӀа долда. Даьла раьза хилва, Дала сагӀа долда. Чайман Юсуп, Даьла раьза хилва. Эй, я, эй, я, эй, я. Я, ты тебе, е, иди. А, тянька. Ой, тянь, ты пучо. Дала дукха доахалда, Дала дукха. Халам ле ва из. Цун йоагӀараш Ӏаш товсиги вай. Дала дукха вахаволва, марха къоабалда. Дала дукха доахалда. Пока. Пока, пока. Пока. Сом Юсуп, шо делкъамас хилар керда яхар ва. Итт шо тӀа хир вац. Мича? Бон ца. Я, ва кеч ва, хьан ди. Ишт да? Шоколад, ахи, тарсуш. Ассаламу Ӏалайкум, марха къоабал хилда, хьийга хало маьре хила. Марха къоабал хилда, хьийга хало маьре хила. Даьла раьза хилва, Мовлид, хьа хилда марха къоабал, хьийга хало маьре хила. Я, вац, хьанаш. Кхоалагда делкъамас хала, лоалахой чакхваха. Цхьа ши сахьат ха из ма. А? Ӏийда мича дахча? Хадижа, марха къоабал хилда. Хьийга хало маьре хила. Хьамди, художник. Да, ош цхьа шура, цхьа дина ва. Марха къоабал хилда. Хьийга хало маьре хила. Хьадале даш дохлай, чай ма. А, давай, давай. Шица хьатӀа, хьатӀа, хӀанз да. Тон дунген, ош. Ла, мича, хӀанз, хӀанз. Чу мукъа ви? Зиран ца. Вот, вот, я. ХӀанз да, чу. Кечу вац боху. Телефон, дац телефон йолаш, вай иш ва. Красивый мальчик. Да, Иван, иштта дӀалеладу кхаьдина. ДӀачугуча месса. Ай, вал дали, кхаьдина сатох. Хьаделя, хьаделя, истол. Истол, хьаделя шо. Нормально всё. Зарина, хьамиша. Фу деш ва? Вали да, вот ишта вар. Фу деш? Е. Мархаба, хьадацал. Мархаба, хьалха хи дахала мер ялгех дах мер дас. Ой, молодцы. А, дус. Ир стан де снимать еш бит. Маляш, дицат мал къабул. Дицат. Юсуф. Мила, первый раз эту камеру вижу. А ты? Что это за камера? Это камера, которая снимает. Я вижу. Анима, покажи. Это настоящая камера, что ли? У нас YouTube будут снимать. Марха бахоча хида хала мери яз дехка дац мела. Ой, молодец. Ер ма хоза йоах. Я, ам да, так есть. Я, нормально. Я, вахт, ал, иди бола. Я, хьадалел шо, хьадалел шо, чем вот? Алхьамдулиллахь, да,